Joto no Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Hing khe tini yo khe chung tre keha para wo thanng ye chung aro ni tongmung chámung rao YBA rao thanng nailaimo. Abo ni loge loge ang pho no thanng ye aro wo samo ha brao bai kauma lama salai ha. Aro brao le brekhe jora wo sorkari bai naisuh tong, brao ni tongmung chámung, brao ni school hamyangmo, tui hamyangmo, lama kroingmo, current kroingmo, hing khe brao aboro wo hatheh bai hatheh aroingmo rao brekhe ong tong, khe brao le abo ha le brao nijer khe pata rao ongmo de, abo dei rao pho no ang thanng ye sisa brao bai kauma salai ye phnuh ha, abo para khe tma, abo khe Bandor Khal hingma para sei. Brao aboro wo para chállaimo, jepho kilometer tham broi bar khe ye para khongha khongha chini Bru sare sare khe tongnai rao chállai ou. Abo ni skang wo khe bo Bandor Khal hingma para thanngnai khe abo Gambai Tila Bru para abo kama thanng ou, aboro jora khe gari pa ou, abo ni khui ye tre hala ye hang khaihkhlai ye tui ri baihso ye tre hadu kasa ma thanng ou, kasa ye aro souh khe abo Bandor Khal hingma para. Abo dei khe no brao aboro ajang khe Cachar region hing ye jang chini sub headquarter ni ching yo YBA region kharimo khe Cachar region hing ye khari ou brao. Chini YBA rao thanng ye visit de nai ha. Hing khe bo dei khe no nrao video no nailai tong di, ang screen no ri ri nai, abo brao ni para berai ye chung nailaimo rao pho no nrao no video footage rao samo ha nuh ye ri nai, video no kathaoh ya nai tong di. Hing khe video no taoh la sing ye channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, hing khe like ri di, nrao comment section wo pho comment khe salai di. Hing khe tre buskang wo nrao no bo dei video, chini Bru jati tongmo rao, akhe chini Bru ni kautma, bipod ongmo tini kaham hamya joto kautma tuibi ye nrao buskang wo phnuh man ba wo ang saohthaih ye tong ou, joto no khakchang ha nai tongmo ba wo. Tini khe chung aidroih se bo ground report lamo bo, bo para tang kha chu. Bo Bandor Khal para hingmo phai souhphai ha. Tini boro, bo chini Bru para se. Jang bo church rao wo nrao nuhmai nai. Khe bo khe chung first se boro wo report la phaimo. Boro ni brouh bai samo ha kauma salai nai nai, bo le boro le brao le bre bre khe tongpai, bre bre khe chápai. Akhe brao ni khokchuimung rao le tma, akhe brao le bsa brekhe develop onglai phi tong. Abo dei rao chung je sisouh yama, nrao no phnuh ni hing ye phailai ha. Hing khe taoh wo jang chini achu boro para ni bung bai kauthai thai ni sunglai naigra na. Khe achu nrao ni boro bo para khamo, baluhmo rao le bsa bo, bosi rao kaha no? Ba kal, ba ha, bosi kurtham, kurbroi tui kaha. Bo khnanai ra de bosi kurtham chi rao. Hing khe betha para kcham se. Khe boro nrao nouhsuh so kalai? Taoh boro le bang no bang tha ya, 30, 35 poribar no. Khe bo para kchammo dei choung khe para se steh klai ou khe. Bo para stehmo ni le ma je ma suh, ma boro kosto ongmo, khokchuimo, being bai ya khe sataomo ma tmi abo dei rao khe le tong tong rao no. Ro le maha maha khe le khokchuimo long ya, akhe skang skang wo le ta se bo Mizoram bai jang gondogol khe ye onglai mi ha sihkhlai phai mi jang, akhe chung bai long ya, sorkar bai sorkar brao. Akhe ye onglai ye thanng ye ma ta khe, ta khe lama lang koi pho kuno jang bai jang bai pah lama ong thanng ha. Ro chini para kra chouh lama le pai ya khong tong ha. Khe boro lama pai yangmo le kmang baoh ye pai yang mi? Boro khe jang bo tui bai nai ong tong mi ta kha khe ta boro le ta le pa nai hing no. Wada le sorkar le wada le ong ha. Jang para chini para lai bo, boro bo ken bo ong thanng ha khe, bo aini nouhkhla dei so no thanngphai nai hing ye, sulet nang thanngphai ra no. Bo ta thanngnai bosi wo phaima se, bo jang chini kha phaima yakhrai bai thanng ba ye, jang bai phaimai ya, gari baihmai ya ba ye, phaimai ya hing ye, ta bo buskang bo so le phainai hing sa le sa ou. Khe boro bo taoh wo emne kurtham chi rao kaha bosi bo para khamo ong khe boro wo sekhouh thanngnai pho de tong de, na jate nrao boro hah ye poila para kha phuh nching yo de, bosuh de. Boro ada sekhouh thanngnai thanng jang bo Tripura ni bo purbe wo TTF lomruh ni hing ye ma tang khe ong ye se grum phainai tongphi ya jang Tripura ni. Ajang o jang Ambasa kha ong pho phai ou, jang pho phai ou, akhe jang Somono kha ong pho phai ou khe ye phaimo no uchih pherao pai thanngphi ha. Chung khe je tongmo tongmo no ano tonglai phi ja. Khe tre boro chini aroi rao bai le, skam phongthou, khasia phongthou, akhe tre jati juda bai boro khokchuimung rao le tma tma nrao ni tong tong kroi de? Abo le khasia bai pho, te bai pho, karsa bai pho, ma pho kholo khokchi ya, khokchi ma rao le. Khe nrao ni tangmung tuimung ma le tma, tma jama khe chálai pai phi tong? Akhe tma, tma khe tang, bo de houhba haba khe ja no tang chá ja, harong haphai bo kroi ba no tang chálai ja tong ha. Kau buisi, kau buisi. Hing khe boro wo government, sorkari chakri bukri khe ye, khama nouh bo bai kaphla ye thanng hing khe ye, kau lam je bajar wo pho, tini para ni hampanda de abo dei khe, khe ye tang ye tongnai leader kaham, khe houhgra kaham le tong tong. Abo le khe ta le khe bo houhgra chung, mo khe chung mma mpha no phi ja ha, chung khe lekha pora bo kroi phi ja ba. Akhe taoh wo khe chini bsa tui upojukto khe ongsa phi ha khe, samung ha lekha pora bo khe phi ha khe, thannglai hinglai khe ye bsa bo, aini bsa tui lo khe ta le khe sa phi ja ha. Thanng phi no sorkar borkar bai bo salai kulai khe ye, tre jang khokchoi gumma tma tma wanma pho, jang skam bai tma tma onglai thanngmo ta klái pho sa khokchoi lai thanngmo no ha, Guwahati ro thanng ye ma tang khe ma salai phi ha. Hai khe onglai bai tong ja na. Akhe tre o dabil daba pho ta klái bo thanai bo ching chini ada le nouh houh pho keha knoi le mai sa phi ya je tong kchang tong kchang tongma le, je adar tongnai tma tma tongnai ta pho boro pho no kroi kho bsa tui pho, bsa tui pho keha knoi. Brao pho chole mai, chole mai dei jora wo khe se brao pho onglai pai tong kho, akhe brao khe kap ta tma tma rao boro le pah no mai pailai ha. Mai rao mai kha rao le mailai pai no ta le samung ha le sorkar pho yag mai no ong phi ja ha. Hai khe onglai pai tong ja na. Khe achun thing yo bo para ni condition rao sa, srai srai khe sa ye khnari ha. Bo dei no chini bru khe, sa lekha pora krungmaimo, rungmo, simo asuh kroi ba. Hing khe develop mai ya jater chung khe tongmo se hapchu rao wo tong ou. Hing khe bo, boro wo, o, bo 12 gor de, 13 gor de khe, brao hing khe abo ni sahka wo nouhkhol phongthou, ponchai phongthou, are pho brao, boro, brao baoh wo khe line tong ha khe phehnai khe khokchoima khe ye ong tong ou. Boro develop ma nai, hing khe brao asuh khe onglai tong baoh pho brao boro wo, brao thing yo lama koihma khe current rao, hindi tui, hindi asuh phai thehmai ya na. Chung are khe nai ye pho no nuhphai ha. Hing khe bo le, bo aroi le skam bai de aroi ong bo ha le? Jang skam bai no chung le aroi le ong tong ou, ja khe jang katar bai le kchalma no ong tong ou. Akhe bo kchalma pho jang bo khasia rao pho khe katar ni sahka wo khe brao khe tong ha. Arpho khe brao le asuh power mai ya. Taoh wo bortoman le Isor yokmo bai ong ye chung no se brao le pai ya chung tong ou, jang khasia rao le. Akhe jang Mizoram bai se, brao bai skam bai se sa, chung aroi samphalai tong mi. Abo no jang sorkar bai khe onglai tham no, jang bai jang bai ken khe brao pho no ongsalai thanng ha. Akhe jang chung no pho no tang chánai ba. Brao khe blung kroi khe buktui tang chá phi ni. Akhe jang Mizoram kha de ta khlai phaimo se, 8-9 kilometer tha ya se rekhlai phai mi, purbe ni aroi dei khe ongma, abo se rekhlai phai ye, jana jana khe ta khe chung skam bai onglai thanng ha, boro sa khokchilai tong kho, te le maha maha phung ya. Abo ma no, akhe le ongphi nai ya le hing ye sorkar pho no choungphi, ta khe Kenburi hatma re akhe lama pho, chini ba panda khe le phai le phai nai ya, are phi pho sorkar ba panda brao ba panda bo ma phai mi kau. Abo ye, chini thing bo para pho pa le pa phai nai, pa phai ye, ajang purbe border jora wo souh ri nai hing sa le sa ou na. Khe khakchang ha achu, khe nini snimung, nini mmung le tma phi? Aini khe Ananto hing ou mmung. Nung bo para wo je masuh houhgra ni lama wo khe tang tongmo rao de? Aini la khe houhgra le houhgra no, are phi pho para chudri khe le aini mphaiyong no se khe tong ou, akhe sorkar borkar tang phinai pho aini mphaiyong ni bsala keha houhgra, apha ni pho houhgra no tang tong bro ta khunoi no. Bini mmung le tma klái? Ang sala houhgra khe Debsai. Akhe ang phaiyong khe mmung khe Mona de hing ou. Abo khe Gosa hing ou. Khe nrao? Bini bsala. Khe ta khunoi bsa se. Nrao boro wo chung church nuhmai ou. Bo bangma sing le boro wo tma dormo no tuilai phi ye, draolai phi, pai phi ja tong? Boro akhe skang le Hindu dormo no tuilai tuilai ou, ami pho ta khe bo bsa bsa phong ha, mma mpha phong ha, keha knoi, keha knoi jora le tong khou Hindu, ta khe Christian BBC bo no tuilai pai tong. Khakchang ha. Ta boro nouhkhla wo pho, khom nouh nouhkhla wo no salai tong bo. Akhe khakchang ha chu no, jang nuhmai khna, jang phnuh di cameraman, bo hing bo brao ni church, bo khe BBC,